Helo, yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n edrych ar aralleirio, rhai peryglon cyffredin a sut i'w wneud yn iawn. Yn wahanol i ddyfyniadau uniongyrchol lle ydych chi'n atgynhyrchu cynnwys yn ei eiriau gwreiddiol, mae aralleirio yn golygu adrodd am syniad neu syniadau rhywun arall gan ddefnyddio'ch geiriau eich hun. Mae aralleirio felly yn dangos eich bod chi wedi deall cynnwys gwaith rhywun arall a'ch bod chi'n gallu drafod yn eich geiriau eich hun. Felly, mae'n ffordd fwy datblygedig o ryngweithio a deunydd pobl eraill gan ei fod yn caniatáu i chi gyflwyno eich llais academaidd eich hun. Fodd bynnag, di'r ffaith eich bod chi'n defnyddio geiriau eich hun i gyflwyno syniad ddim yn golygu nad oes angen i chi gydnabod y ffynhonnell wreiddiol. Mae'n bwysig iawn cofio i bod yn rhaid i chi ddarparu cyfeirnod a chyfeiriad ar gyfer unrhyw ddeunydd sy'n cael ei aralleirio. Eich bod chi'n defnyddio eich geiriau eich hun, nid eich syniad chi ydy hwn ac mae'n rhaid i chi gydnabod o ble cawsoch chi'r syniad hwnnw. Felly, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n darparu cyfeirnod a chyfeiriad. Rwan ta, dydy aralleirio ddim bob amser mor hawdd ag mae'n swnio. Yn benodol, gwnewch yn siŵr nad ydych chi'n defnyddio thesawrws mwyn newid ychydig geiriau o'r frawddeg neu'r paragraff gwreiddiol. Gadewch ni edrych ar frawddeg sy'n ymddangos yn un o ddogfennau polisi Llywodraeth Cymru, law yn llaw a deunydd cyfatebol sydd wedi aralleirio. Yn y fersiwn gwreiddiol, dyma welwn ni. Ein gweledigaeth ym mhob rhan o'r wlad yw creu amodau ffafriol sy'n cefnogi'r broses o gaffael yr iaith a'r arfer o ddefnyddio sgiliau Cymraeg. Dyma wedyn gawn ni yn neunydd yr aralleiriad. Ein dyhead drwy Gymru ben Baladr ydyw llunio amodau cadarnhaol sy'n helpu'r broses o gaffael y Gymraeg a'r arferiad o ddefnyddio sgiliau iaith Cymraeg. Yma, felly, fe newidwyd gweledigaeth yn dyhead, daeth ym mhob rhan o'r wlad yn drwy Gymru ben Baladr, ac aeth yw syml yn ydyw mwy ffurfiol. Eisoes, mae hyn yn dechrau swnio chydig yn drwsgl. Ymhellach, fe newidwyd creu yn llunio, daeth ffafriol yn cadarnhaol a cefnogi yn helpu, ac mae yr iaith wedi newid yn y Gymraeg. Sylwch hefyd fod arfer yn arferiad bellach ar sgiliau Cymraeg yn sgiliau iaith Cymraeg. Sydd efallai yn swnio'n braidd yn rhyfedd i chi. Ar y cyfan felly, dwi'n siŵr y cytunwch chi fod y deunydd sydd wedi aralleirio yn swnio braidd yn annaturiol os nad yn fawreddog mewn manna. A dyna beth sy'n digwydd pan fyddwch chi'n cyfnewid rhai ymadroddion am gyfystyron yn unig. Mae'n dod yn drwsgl. Ond y brif broblem gyda'r math hwn o aralleirio ydy fod mewn gwirionedd yn fath o len-ladrata. Sylwch fod cyfeiriad at y ffynhonnell wreiddiol yn cael ei roi ar ddiwedd y deunydd sydd wedi aralleirio, ond does dim dyfynodau. Mae'r awdur neu'r awduron felly'n cydnabod nad ydy'r cynnwys yn eiddo iddyn nhw, ond mae absenoldeb dyfynodau yn awgrymu mai dyna'i ffordd ei hunain o fynegi'r cynnwys hwn. Ond dydy hynny ddim yn wir. Mi all y geiriau fod yn wahanol, ond mae'r strwythur gwybodaeth a strwythur cyffredinol y frawddeg yn seiliedig yn gyfan gwbl ar y gwreiddiol. Ymhellach, nid geiriau'r awdur neu'r awduron mor geiriau chwaith, yn hytrach daethon nhw hyd i'r geiriau hynny mewn thesawrws yn seiliedig ar y geiriau yn y ffynhonnell wreiddiol. Felly, yn gryno, mae'r awdur neu'r awduron yma yn len-ladrata'r strwythur gwybodaeth gwreiddiol ac yn ei werthu fel yr rhain nhw. Gnewch yn siŵr felly eich bod chi'n osgoi'r math hwn o aralleirio ac yn wir y math hwn o len-ladrata ar bob cyfri. Nawr, os na allwch chi aralleirio fel hyn, gofynnwch i chi'ch hun sut ydw i fod i aralleirio felly? Wel,
Mae aralleiriad effeithiol fel arfer yn dilyn y tair egwyddor hyn. Yn gyntaf, gnewch yn siŵr bod eich aralleiriad wedi strwythuro'n wahanol i'r gwreiddiol fel y gallwch chi osgoi llen ladrata i strwythyr gwybodaeth. Yn ail, dylech aralleiriad gynnwys geirfa wahanol yn bennaf. Sylwch ar yn bennaf yma ac nid yn gyfan gwbl. Mae hynny oherwydd i bod yn berffaith iawn ail ddefnyddio rhai o'r geiriau gwreiddiol. Wedi'r cyfan, allwch chi ddim ail ddyfeisio iaith yn llwyr. Bydd rhai geiriau allweddol yn derma technegol neu'n ymadroddion cyffredin iawn ac felly'n gorfod cael eu hail ddefnyddio, ac mae hynny'n iawn. Yn drydydd, gnewch yn siŵr fod yr aralleiriad yn cyfleu'r un ystyr ar gwreiddiol. Mae hyn yn bwysig iawn oherwydd fel arall byddwch chi'n camliwio cynnwys y gwreiddiol ac yn trosglwyddo gwybodaeth anghywir. Er enghraifft, os di'r gwreiddiol yn dweud bod rhywbeth yn ddamcaniaeth, ddylech chi ddim cynnig aralleiriad fel mae'r awdur yn honni bod hyn a'r llall yn digwydd. Yn hytrach, byddai'n rhaid i chi gadw natur ddamcaniaethol y gwreiddiol a nodi rhywbeth fel mae'r awdur yn damcaniaethu neu'n cynnig hypothesis bod hyn a'r llall yn digwydd. Felly, gadewch i ni edrych ar enghraifft a addaswyd o lyfr Bailey 2018 ar ysgrifennu academaidd. Yma, mae'r frawddeg, "There has been much debate about the reasons for the Industrial Revolution happening in 18th century Britain rather than in France or Germany" wedi gyfieithu i'r Gymraeg fel mae llawer o ddadlau wedi bod am y rhesymau dros y chwyldro diwydiannol yn digwydd ym Mhrydain y 19fed ganrif yn hytrach nag yn Ffrainc neu'n yr Almaen. Nawr, os dyn ni'n cymharu'r ddwy frawddeg gyntaf, mi ddawn amlwg oddi wrth drefn union debyg y lliwiau mae cyfieithiad uniongyrchol iawn o'r Saesneg i'r Gymraeg sydd yma. Nid yn unig yma'r mynegiant ychydig yn glogyrnaidd o ganlyniad i hyn, yn enwedig yn y rhesymau dros y chwyldro yn digwydd falle, ond mae hyn hefyd yn ymylu ar fod yn len ladrata yn debyg i'r hyn welson ni'n gynharach. Beth bynnag am hynny, os cymharwn ni'r ddwy frawddeg gyntaf a'r olaf sy'n fwy o aralleiriad, mae'n dod yn amlwg fod yr awdur bellach yn dilyn y tair egwyddor a drafodwyd gyna. Er enghraifft, mae'r ymadrodd "There has been much debate about" ar ddechrau'r frawddeg gwreiddiol wedi aralleirio fel wedi bod yn destun cryn drafod ar ddiwedd y frawddeg olaf. Gallwn ni weld felly fod y gwreiddiol wedi i ailstrwythuro a bod geirfa wahanol wedi i defnyddio i fynegi'r un ystyr. Ymhellach, symudwyd the reasons for a happening i ddechrau'r frawddeg a'i throi yn mae pam y digwyddodd. Unwaith eto, mae gennym ni ailstrwythuro a newid mynegiant llwyr. Yna, fe gadwyd y cyfieithiad uniongyrchol o'r term The Industrial Revolution, y chwyldro diwydiannol, gan y bydda'n chwythig iawn defnyddio term gwahanol ar gyfer y cysyniad hwnnw. Cynnal geirfa allweddol felly. Yn achos ym Mhrydain yn y 19fed ganrif, mae'r ymadroddion Prydain a'r 19fed ganrif wedi cadw ond gyda'r rhywfaint o ailstrwythuro gramadegol. Eto, mae ail ddefnyddio'r geiriau hyn yn iawn gan mai dyma'r ymadroddion safonol i'w defnyddio ar gyfer y wladwriaeth honno a'r ganrif. Yn olaf, daeth rather than in France or Germany yn hytrach nag ar gyfandir Ewrop, gyda'r rhywfaint o newid yn yr eirfa eto i fynegi cysyniad tebyg. Dyma felly un ffordd o aralleirion fwy effeithiol heb len ladrata strwythur gwybodaeth y gwreiddiol, heb gyfieithu'n uniongyrchol a heb greu brawddegau trwsgl sy'n anodd i deall. Felly, i gloi, dyma 6 awgrym da o lyfr Murray ar ysgrifennu traethodau. Yn gyntaf, gnewch yn siŵr bod y syniad ydych chi'n bwriadu i aralleirio yn gwbl glir yn eich meddwl,
mae angen i chi ddeall y syniad eich hun cyn y gallwch chi ysgrifennu amdano yn eich geiriau eich hun. Yn ail, cadwch olwg am unrhyw eiriau all fod yn amwys ac allaf fynd ar goll yn eich aralleiriad. Gnewch yn siŵr nad ydych chi'n camlywio dim o ystyr y gwreiddiol. Yn drydydd, gnewch nodiadau ar y syniad a defnyddiwch y nodiadau hynny yn hytrach na'r testun gwreiddiol i aralleirio. Bydd hyn yn eich helpu chi symud oddi wrth eiriad y gwreiddiol. Os bydd eich testun chi yn y Gymraeg neu mewn iaith arall, mae'n bosib iawn y byddwch chi'n dibynnu raddau helaeth ar drawsieithiad yn hytrach nag yn cyfieithu'n llythrennol o iaith arall, sydd wrth gwrs yn arfer dda arall. Yn bedwerydd, ail-ysgrifennwch y syniad gan ddefnyddio'ch nodiadau neu'ch trawsieithiad mewn ambell achos. Fel gwelson ni yn yr enghraifft diwetha, peidiwch â dim ond newid geiriau, ond hefyd ail-strwythuro ac adrefnu'r frawddeg. Yn bumed, gnewch yn siŵr fod y testun newydd yn llifo yn esmwyth fel na fydd yn glogyrnaidd ac yn anodd i ddarllen fel gwelson ni yn yr aralleiriad nad oedd yn taro 12 ar ddechrau'r fideo yma. Ac yn ola, cofiwch brawf ddarllen y testun terfynol i wneud yn siŵr i fod yn adlewyrchiad cywir o'r gwreiddiol. Dyna ni felly. Rai awgrymiadau i chi ar sut i aralleirio. Gobeithio byddan nhw'n eich helpu chi i ymdrin â ffynonellau yn effeithiol yn y dyfodol.